Bien, la deuxième victoire de l'écurie Pravin Nagadou avec New Star, un cheval de seconde main qu'il a pris chez lui et qu'il a pris énormément de soin aujourd'hui. Barty sorti une super accélération le long du rail pour venir s'imposer, vous offrir votre deuxième victoire en tant qu'entraîneur. Ça fait plaisir, c'est sûr. Wi, definitivman, Jean-Philippe. E toudabor, mo remersie tou lekip, sirtou Lee Palfrenier ki finn fer enn bon travay avek sa seval la. E Dinesh osi. Mem a lantrennman, li dir mwa seval la finn progrese. Me dan enn lot parey, li ti paret enn sans difisil mem, me li finn tre bien mont li. Enn exelant lamont de Dinesh Sooful ki finn relax seval la ziska tournan. E se pou sa ki li akseler tre bien. E mo panse avek sa lapor side blinkers la osi, sa finn fer enn lefe. E mo bien kontan pou tou lekip e sirtou tou bann propriyeter ki finn krwar dan seval la. Li enn seval ki nou finn pran boukou pasians avek li e mo bien, bien kontan pou sa viktwar la. Alors, c'est vrai que c'est un cheval que l'année dernière n'avait pas montré son meilleur visage. Pravin, un nouveau air, une nouvelle façon d'entraîner, un nouvel équipement, quelques changements avec lui. Le cheval, il montrait où un signe de progrès depuis ces dernières semaines ? Wi, enn seval mo ti bien kontan li, sirtou kan nou finn pran li. E sirtou ler nou finn met lapor side blinkers la, li finn travay bien, me selman dan le kont Embark e Malkabo, mo dir li ena so sans, petet enn place bet. Me erezman, Dinesh finn fer enn exelant kours e mo dir enn gran mersi a Dinesh Palfrenier e le veteriner, le Maréchal Ferrant ki finn okip zot, e tou lekip, hein, le handlers. Enn gran mersi tou lekip ki, sirtou bann propriyeter ki fer mwa konfians. Alors, on voit les chevaux, les nouveaux qui commencent à débuter, Pravin. Sa pou donn zot e pou donn ou davantaj konfians. Wi, wi, definitivman. Sirtou bann nouvo, nou pe expect boukou lor zot. Biometric finn fer enn bon lekours, li finn zene apre 300 met, me petet enn distans pli alonze, li pou fer tre bien. E nou ena Sir Cliff, 999 met, me nou espere li fer enn bon lekours kont le gran favori de Jean-Michel Henry. E li osi, mo ena enn presantiman ki li pou dan le place bet. E apartir semenn prosenn, pou ena Aigle Tapaway, li osi tre bien. Nou pou kont boukou lor bann nouvo. Eh bien, bravo, Pravin, merci, et ça fait déjà deux pour vous. Merci beaucoup. Donc, jeune écurie, mais déjà de la fête une nouvelle fois avec leur deuxième gagnant, New Star, qui cause la surprise dans cette cinquième course et qui s'impose dans un beau style, messieurs.